Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie BL Bad Guys My Boss basados en el libro. El hombre al que le ofrecieron el trato estaba nervioso. Medio millón frente a él era la suma más grande que jamás había estado cerca de poseer, pero solo porque el dinero estuviera ahí no significaba que pudiera aceptarlo fácilmente. El hombre frente a él, tranquilo y sereno, Exudaba una malicia profundamente arraigada que no era fácil de afrontar. Te estoy ofreciendo más para que te sientas cómodo. ¿O no es suficiente? Ellis no sonrió, pero su mirada tenía un peso significativo. No sé por qué me das esto. Él lo quería, pero... Tal vez dentro de un rato, tengo un pequeño trabajo para ti. ¿Qué tipo de trabajo? El rostro de Howie mostró vacilación. Un trabajo que no es difícil. Acepta este cheque y cuando llegue el momento te diré lo que quiero que hagas. ¿Qué pasa si me pides que haga algo que no puedo? Será un trabajo sencillo. Ellis se apretó los dientes con emoción antes de hablar con voz firme. Más fácil que lastimar a mi novio. Después de cerrar su negocio, Ellis llevó su trabajo al hospital. Se sentó al lado de la cama del paciente, trabajando y cuidando al paciente simultáneamente. Ellis dejó que su mente se aclarara cuando estaba con Pat. Si se concentraba en esos pensamientos confusos, el otro sentiría que algo andaba mal. Entonces decidió dejarlo ir y se ocupó con el papeleo trivial en lugar de sentarse a planear venganza contra los cabrones que lastimaron a su querido. ¿Puedo ayudarte con algo? Pat se sentó observando al hombre al alcance de la mano, frunciendo el ceño y luciendo serio mientras leía un grueso archivo de documentos, todavía concentrado en el desorden de números. No es necesario, solo mira la televisión. Ya estoy aburrido de mirar. Vamos, déjame ayudarte. No. Un paciente no debería estresarse. Verte fruncir el ceño es más estresante que leer documentos. Dame aquí ese archivo con los gastos internos. Pat asintió hacia el expediente y Ellis tuvo que deslizarlo no queriendo disgustarlo. ¿Por qué me miras fijamente? Ponte a trabajar para que podamos terminar rápidamente. Al ver que Ellis seguía mirando, Pat disimuló su timidez moviendo ligeramente el dedo índice que sobresalía del yeso blando. ¿Te duele? preguntó Ellis, inclinándose cerca del hombre herido, apoyando su barbilla en su mano y acariciando suavemente el brazo ileso. Ya no mucho. ¿Cuándo viene el doctor? Quiero llevarte a casa. La enfermera dijo por la tarde. Ajá. reconoció Ellis ajustando el cabestrillo para hacerlo más cómodo después de ver a Pat inquietarse varias veces. Aún no he recogido al gato. No sé cómo está. ¿Puedes llevarme a buscarlo antes de dejarme en mi condominio? La mirada suplicante de Pat hizo sonreír a Ellis. El estrés acumulado desapareció. Quédate conmigo. No puedes estar solo cuando estás herido así. Puedo cuidarme solo, lo he hecho toda mi vida. Un brazo lastimado no es nada. Pat discutió en broma, sabiendo muy bien que Ellis no era alguien que se rindiera fácilmente. Si decía que quería o necesitaba algo, persistía hasta que lo consiguiera. Puedes cuidar de ti mismo, lo entiendo, pero ¿no lo sabes? Cuando tienes novio, debes dejar que ellos te cuiden. Está bien mostrar cierta vulnerabilidad, dijo Ellis, pellizcando cariñosamente la nariz respingada de Pat con una sonrisa burlona. No tengo novio, replicó Pat en voz alta y clara, con una expresión burlona, que hizo que a Ellis le picara el corazón antes de preguntar con un toque de irritación. ¿O oh, en serio? Entonces... ¿Quién es este sentado aquí con tanto orgullo, mi jefe? Por supuesto. Pat respondió alegremente, mirando juguetonamente el expediente que tenía en la mano y luego el rostro hosco de Ellis. Inténtalo de nuevo. Te daré otra oportunidad. Dijo Ellis con voz firme. Su rostro se nubló con un toque de dolor. Bueno, no he empezado a cortejarte y tú no has empezado a cortejarme. Llamarte novio sería un poco extraño, soy bastante selectivo, ¿sabes? ¿Quieres que te corteje? Ellis preguntó con una sonrisa. Se reclinó en su silla y cruzándose de brazos se relajó sintiéndose mucho más a gusto gracias a las burlas de Pat. Solo hablo en términos generales, no soy fácil, ¿sabes? Incluso si lo intentas, puede que ni siquiera te considere. Entonces le cortejaré, le mostraré algunas habilidades de primer nivel, señor Pat. No diga que no se lo advertí. Ellis dio un suave beso en el borde de los labios de Pat antes de que se convirtiera en un beso profundo que, sin importar cuántas veces sucediera, nunca dejaba de hacer que el corazón de Pat se acelerara. Pero antes de que Ellis pudiera mejorar aún más sus habilidades de coqueteo, Médicos y enfermeras entraron en la habitación y los obligaron a separarse, sin embargo, ninguno de los dos pudo reprimir una sonrisa ante lo que acababa de suceder.